San Rafael, Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinugo ni Presidente Rodrigo Duterte sinda vaccine czar Carlito Galvez asin presidential spokesperson o spokesman Harry Roque na magkondukta nin public information campaign 2 beses kada semana. Initangan ning tultol na may paabot sa publiko ang vaccination program kan gobyerno kontra sa COVID-19. Sinabi niya ang pigigibukan gobyerno ang gabos para maging makatotohanan ang kamauota na mabakunahan ang mayoriya sa mga Pilipino kontra COVID-19. Piglalauman na sa laog kan bulan na ini, maabot na sa nasyon ang mga bakunang binakal kan Pilipinas sa China. Yan na pang alas 9 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf
versus Brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat kundi pupukpukin. Ang taong walang kusa hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa kundi ang tunganga. Pupukpukin, anong dapat gawin? Pupukpukin, dapat pupukin. Marhay na Miyerkules na pagkaaldaw sa Indo sa muya pong mga paradangog man sa programang Tingog kan Banwaan. Minarespeto kami sa lambang miyembro kan familia sin sa gabos na mga parahinanyog man sa bilog na susyudad. 17 ngunyan, Miyerkules de Ceniza as Wednesday. Puon na po ka nasa tuyang pag-obserbar giraray kan Kwaresma, tabi ano. Pagrumdum niya to kan pagtubos kan sa tuyang mahal na kagurangnan sa satuyang mga kasalan. As Wednesday, let us observe the protocols na ipinag-impunir man po kan simbahan katolika. Ngunyan po na nasa sitwasyon pa kita, kumpadre Nald, kan pandemya. Miyerkules man ngunyan, aldaw ni Mama Mary, da itabi makalingaw, magpasalamat kita sa satuyang mahal na inang Santa Maria sa oral daw na pagpangaji niya para sa satuya. Maghapon po na igwanin pagkakataon mag-novena, Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod man, mga bandang alas 5:15, dyan sa digdi man po sa DCGB, live man po yan. Igwa po, nin mga protocols na na ipinagpapasunod man ang simbahan katolika sa pag-obserbar niya to, kan Kwaresma ngunyan, mga aktibidades, dahilan ta bako kita pa nakakabuelta o dahil pa kita nakakabuelta duman sa normal na sitwasyon. Anyway, happy birthday man po sa mga nag-birthday ngunyan. Sagkod na naman kitang alas 10:30 nin aga. Tingog kan Banwaan kasabay ang bilog na tropa. Kompletong-kompleto yan. Jomar, Jimmy, Al sa kuyang mga kompadres. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, maging si Luwens Nabarcena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Special mention man niya to, birthday ngunyan ni Provincial Board Member
Abogada Melissa Abadeza. Happy birthday tabi sa imo, Madam Attorney Abadeza, Kinatawan, 2nd District, Albay. Technical control, kumpadreng Ronald Tay Baldo sa newsroom pag-araw kaining oras. Si News Manager Mardela, the ever reliable, the jack of all trades. Sa muya pong malalaoman, News Manager Mardela, daing iba. Sa production center, ang angel ng PBN DCGB, Angel Arena Mustaza. From, Kagbakong, Legazpi City, Philippines. 36, 48, 25. Siyempre, sa IT, dyan naman talaga. Talagang grabe ang paghihinguha, no? Talagang matindi. Ang sadit, pero sa IT, malanit. Mark Shand, Madrid. Thank you so much, Mark Shand, sa efforts mo, ha? Talaga naman. Doing the best he can. Approve tabi, Mark Shand. Your efforts are well recognized by Tingog Kanbanwaan. Approve, you're doing your best, ano? Ganyan talaga pagsimula, pero kayang-kayaan kan sadit, pero malanit. Mark Shand Madrid, IT, baga, it, malanit. Kung mo ang garo kita na sa BBC, ang format baga kan sa tuyang DCGB News Online, BBC. Baldo Broadcasting Corporation. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning po. Sa gabos man na paraan tabay, we don't have the privilege of time. Kaya doro-diretso na kita. Sensya na po muna sa mga listeners man yato. Dahil po muna mababati sa mga paramdaman nindo. Pwede man kamutabi. 096175908888 as in 0926015680 kay 020 sa Globe. Sa tuya man na DCGB News Online sa chat box dyan. Good morning from the Philippines, nationwide, worldwide, netwide, on-air, online. Laban po ang DCGB. Pwede man sa Facebook account ko, sa Messenger, Pio Fernandez. We don't have the luxury of time of greeting. Tabi, sige, diretso na muna kita. May mga bungkaras na kanistorya. Stay put lang kamo. Dakul man kitang temang papagkaniguon po digdi sa satuyang programa. Inotunta ang mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya, si Ans Galero. Ans, anong nangyayari? Tirahin mo. Yes, maray na aga, Suyo, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong pareta, nalas ko niyan ang Legazpi City Anti-Drug and Abuse Council. Kunata man sa kinapanahonin pag-iyo sa panahonin pandemya, kapulman kiraray ana ay impelto sa illegal drug operations sa tuyang kapalibutan. Ini ang sinabi sa DCGB News ni Legazpi Kadak Officer o Legazpi Kadak Head, Dick Fontanilla, konsensya yung sinabi na namumundo sila na maski na nga ni Panagos and Dispersos na pinagitipukan mga barangay, hindi sa syudad kan Legazpi na kulman kiraray ang nagkakadarkop mantang kita naghampang din pagkios o kaya krisis pansalud. Sinabi niya na sa ngunyan, Panagos man kiraray ang sendang monitoring, may kinaaraman sa nasabing bagay alagad ang hagad sila niya sa publiko lalo na sa mga barangay officials sa tutukan man kiraray ang siring na programa partikular na ini na barangay drug clearing operations. Ang kaptang kan pahayag o kaya pahayag ni Fontanilla. Sige. 2,805. Dati baga dati 2,802 yan. Nagdagdag kita. Hopefully, hanggang dyan na lang kita. Kasi despite this pandemic, nagangalas nga niya ako kunata, yaon pa rin. Igubag kita mga latest na naging victims, dito man maali yan. Pero kami, isa kadag, nagangalas nata, despite na arog kayong grabe pagtios, yaon pa rin sila. Dito man mababaso lang barangays kayo ni
despite bagang yaon man ang cooperation ninda, yaon man ang pagbantay, yaon pa rin ining dito masabutan ko nataaro kaya. Pero ang problema dyan is the supply is still there. Habang yaon ang supply, yaon ang user, yaon ang buyer. Ang PWS as of now is 2,000. Sa kanya na si Pio ang use of persons who use drugs hindi sa syudad kan Legazpi, nagabot na sa 2,805 sigon kay Fontanilla. So I was toying with the idea ans kanday ko pa nahihiling anadadangog budo nahiling so video and pahayag ni Sir Dick na Fontanilla ang kadak chief kan Legazpi. I was toying the idea kung ano ang problema. Ito pala na-identify ninda sa sign ng pag-adal ang problema ta igwa paning supply. Roger to that, Sir Pio. So duman sa demand side gustong sabihon medyo bako na masyadong concern kundi the availability of supply na lang talaga. Roger, dahil nga ni maaraman mo niyan ni na Sir Fontanilla kung iyan nagkaroon na mga supply na yun. Yan, kasubago ko ta na mahapot ako kung nadiskutiran sa restaurant doon, nagbuto man agad because kung igwaning supply, siyempre igwaning mabakal. Roger. And kung igwaning parokyano, igwa maning mabenta. Tama ka dyan, Sir Pio. Kumbaga so, cycle kan istorya na arin ang nainot, bunay o manok. Iyo man agad. Yan, so sa droga, sa pagtubod kan kadak, it's because yung supply, dai pa talaga napupungpong, kaya igwa paning nagbabakal. Tama ka dyan, Sir Pio. Sarap pa sa ikinamundo ni Fontanilla, takan mga nakalihis na daw pa may nagadan during a bypass operation, sa ngunyan under investigation pa ini, piga-aram nila kung talagang involved ini sa droga or talagang na sabay lang sa operasyon na basically. Iyan, oho. Aram mo, kung yan ang approach ka iyan managad, mainly dyan sa duwang bagay na iyan lang, sa supply and demand. So, arin ang titirahon ninda. Pero basado sa pahayag ni Sir Dick na Fontanilla, it's on the supply side ang problema. So, pwede siguro sindang mag-recommendar kaan nin mga sistema sa law enforcement agency on how to itong padagos ng mapungpong ang supply tabi. Ano? Tama ka, Sir Pio. And sa ngunyan, sabi ni Fontanilla, padagos man ang coordination ninda with PIDEA, PNP, and even kay Mayor Noel Rosal para maportar na ang problema ini na present or existing legislation at Katigas. Okay, sige. Salamat, Ans Tabi. Kopya. Ito sabi sa Pio ang mga impormasyon. Halili sa City Hall, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa dagdag na istorya, halili dyan sa City Hall. Sa tuya yan na nanunutaran, iti-take note and we will discuss it. But ibad may makahurong kita ka na mga otoridad. Sir Dick, makahurong ta pa further, na Fontanilla. Na-identify it's sa pagtubod kan kadak, ang problema is yung sa supply side padingnal. Sabi baga, kung ang tiendahan baga dainin ngaya mabakal ngayon ng snowbeer. Aday na ngaya ko kaan. O diday na ning makaon ng snowbeer. Bako, parang aro ka ng logic Maski sa ka magduman at tindahan kung day na ning snowbeer, diday nang makaon ng snowbeer. Parang araw kayo na nangyari kasi ang sabi kang kadak, ang problema is yung supply side. Igwa pa ning nakukuha, kaya igwa pa ning nagagamit nin illegal na droga, particular ang shabu, kaya igwa pa ning adik. Despite kan effort pa ding kan gobyerno nasyonal, ini nga ning pag-iisip ko after 2022, kung ang presidenteng magtukaw dyan, bako araw kayo ni kapursigido, nagadan kun gadan magapade, I don't know kung anong magiging klase kita igwa sa Pilipinas in relasyon po sa sistema as in problema sa illegal na droga. Sisay ang mga magiging biktima, ang magiging adik, ang magiging lulupigan kan adik padingnal. Diba? Sisay ang mawawa raning hanap buanin puturo dahil sa droga ta. Itaga nindo saga po, ma-bounce back, ang sindikato kan droga, mamasid lang yan padingnal. Mga nagkaperang bulan, after na maka-eleksyon, kung sisain matukaw dyan, mamasidan ninda, an approach man kan masunod na administrasyon kontra sa droga, and ma-regroup yan, and ma-bounce back yan, and expect nindo, mas maringgis po yan, tababawi yan. Because they have lost billions of pesos Patingnan, maski puro pa naka-inflict na ning injury
ang administrasyon ining war on drugs naka-inflict na ning injury sa kita operasyon as in general gross income kan mga iyan na mga nagtutulak ng droga na afektaran na yan kaya babawi at babawi yan. Makatakot na yan. Sisay ang magiging poser na naman. Sisay ang magiging addict. Sisay sa magiging biktima kan addict. Nako, para yung kimahal na Diyos. Kumpadreng Jimmy, 3rd District, anong nangyayari? Good morning. Yes, salamat Abi Padi. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta to the fullest na Tabi Padi. Ang pagwagas nin serbisyo abang sa mga barangay kan ABC Federation President sa Banuan kan Pulangi, Nonoy Kapa Adrian Salceda, kung saan napagaraman kan DCGB News and actualmente napaagi kita sa headquarter kaini hama na Tabi Padi ang headquarter kan ABC Federation President kan Pulangi and apuira kani ang mga tao pabilog na kanya-kanya nin pag-istimar ka na mga nagdudulok na mga may katuyuhan sa hali sa mga barangay, 44 barangays na minakompuesto ka na Pulangi. Talagang latag na Tabi Padi. Kung halimbawa may gadaan, duman ka. Bunyagan, duman ka sa ibong. Kung ano pang problema, may tawong available. Ang ABC Federation President, ang sistema niya, barangay, headquarter, barangay, aktibidad sa mga barangay, yaon pistahan, bunyagan, yaon Tabi Padi. Talagang kuwan ini, matindi na ang dispersos na pinagpapahiling kan Salceda digdi sa Banuan kan Pulangi. Ang mensahe kan Kumpadring Jim na nakukua kan mga taga Pulangi is yaon ang desisyon kan mga Salceda bakong buyo-buyo kundi buong buo bilog na na ipadagos ang serbisyong Salceda sa politika. Ang headquarter o pati sa so dating harong kan na di punto magagumbagang Chojes Buda Salceda. Madam Cielo. Yan. So, yan ang mensahe. So, harong ni Congressman Joey Salceda dating kanati pa. Yan. Iyan ang message. Unisinda, da imapundo, kan pagpadagos, kan pinunan, kan mga, iyan na sa indang mga mayor, late mayor, aning Jess, Buda, ining pinagpundarman ni now Congressman, 2nd District Congressman Joey, kan 2nd District, kan siya man ka ito pa sa kongresista kan 3rd Distrito. Tabi-tabi pa rin. Iyan ang solidong mensahe dyan na daininda yan, sabi sa Tagalog, hindi hahayaang maputol. Kundi yaon dyan, ang nagtutubo ngo niya na mga lahi man kan Salceda, board member, municipal board member, ining si Adrian, na handa yan na inurture asin papabungahon, ipagpadagos pa. Ang karahayang kaantaan mga taga-Pulangi, Kumpadring Jim, is pag nahihilingan nin arog ka na desisyon, yaon-an sa inda dyan na kumbaga pagsuporta, nakukumbinsir sinda na talagang bako yan hayo-hayong pagsiserbi. Bukas na ini Tabi Padi. So doang pintuan na gate open na ini maghapon inda kumbang siyempre bagi saraduan man ini. Pag-accommodar ka na may mga kuan sa barangay. And ano yan yung mga good news na nakuha niya to mismo kay Kagawad John Villar na kada pistahan bunyagan, Ligwa Natural bunyagan sa barangay. May gadaan sarong sakong bagas. Bunyag, sarong sakong bagas. Kaya sa mga may kuan, may mga mga rugay ng okasyon, iguang gadaan o kung ano,
ay problema na sa sasapnaon tabi pa de. Na anytime igwang mabubulnutan yaon an kampo ni ABC Federation President Adrian Salceda tabi pa de. Gustong sabihon kumpadreng Jimmy naka-set up ang makinarya, bako hayo-hayo iyan na pagserbi, kaya ang mga tao, bako ro intremes, ang tao may nalalauman. Oho, tan iba baga pa anong an iba pera dilos ubos an iba bahin na ngaya kan makandidato ngayan ta une ngaya makuan man mapa asinso man o kun pero ini dai ibang klase nagpapadagos kan pinagpundar na yaon diyan pipakinabangan akan Pulanggi ay color digde basta ngaya gadan masikisay ka dai problema demoman ka tawang ka bunyag dai tabang sana gapos tabang sana ini tabi pa iyo katuyan digde and kung tanga iba man giraray talagaan kumbaga sa kahoy baga kung ano ani tinanom iyo bunga don so natangadan kay to aki pa kay to kan durante ka nagpupon-pon pa sa naman sa pagtao ki serbisyo si dating congressman digdi sa 3rd district kunya congressman kay 2nd district Joey Salceda. Ito baga, gahapon, banggi, nasa barangay, mga ordinaryong mga to the grassroots baga tabi pa de. Yun ang ngunyan, ang pigigibuman ngunyan ni ABC Nonoy Kapitan Adrian Salceda tabi pa de. Iyo, oho. So, aram mo kumpadring Jimmy, it is first interest sa bilog na probinsya ng Albay. Hilingon mo. Dahil baga nasa laso pag-uro istorya ta digdi sa tingog kan Banwaan, minapo ng politika digdi sa Albay sa Pulanggi. Pag igwang movement dyan, minasurunodan ni Bahili nga sa Ligaspi ta iguana. Although bako pa man lagar to talagang politika ini dahil siya nin pakilabot sa politika serbisyo sa naso mga pangay po sa barangay apigya totoo na niya nin pansintabi pa dai. Wala ki punas ngo na sa isip kan tao na iguanin politika serbisyo ini kun anoan ka pangaypuan. Iyoan gusto niya na matungkusan ta sumpayan tabi pa dai. Ang pagpadagos kan pagpayaba ini sa barangay. Pagpadago sa pagpayaba sa barangay. No politics concern digdi tabi pa de. Basado digdi sa kampo o kaya kay ABC Federation President Adrian Salceda tabi pa de. That's our point. So pagpadagos kan serbisyo, so pag nurture kan legasiya. Yan, okay, so yan tabi pa de. Ang mga, anyway, iyon ang dapat ko tanan na pangarugan, maging modelo, kan ibang mga gobernantes niya to na nagkapot nila mga posisyon na open ka sa tao. So, maski anong level sa barangay, anong sektor, anong open ang pagkatao mo, open ka sa tao, dahil kakikon anong mahanapon ka pa o kung ano. Kung wala ka, igwa kitawon na maayos di man sa imo. Kung kaya man sa naboda kung may kapabilidad. Yan. Pag firming igwa kapabilidad. Pag naglaw ka sa serbisyo, igwa kang isi-service siyempre. Sige. Banda siyempre matago-tago ka. Ini, dahil nagkatago laban diretso. Laban ini. To the fullest na nga nini. To the fullest na pagpadagos kan ligasiya. Yo. Okay. Yan tabi pa di mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si GB News. Thank you so much, kumpadre G. Diyan paano baga sa Pulanggi, no? Arog ang kandiyan, saro ang karampag diyan sa Pulanggi. Pag nahihilingan, nin desisyon. Pag nahihilingan, na yan, well-established yan po na serbidor, elihido. Arog kan mga Salceda, pinuunan kay ito na late Jess na Salceda, the late Mayor Jess Salceda. Diyan sa Pulanggi, diyan nagpuunan so one town, one people, one Pulanggi. At tamanon ang tao, tasararo ang karampag diyan, ipinadagos, pinag-nurture, pinadakula, pinatalobo ni Congressman Joey kan sa 3rd District pa siya. So gabo sa sektores inatindiran, pera kan pagiging kongresista, so parang corporate social responsibility. So pagtabang, yaon dyan, dinro diretso yan. Sagkod ko yan, buhay na buhay po dyan sa paagi nara, ining nara Adrian na Salceda po dyan sa Pulanggi. Kung narurumduman nindo sa pag-orestorya tadig sa programa, dai iyan tutugutan nara Adrian ini mga bagong tubo diyan kan mga Salceda na maputol itong legacy na pinuunan kan sa indang forefather particularmente ining si late Mayor Jess Salceda po yan and syempre ngunyan si Congressman 2nd District kan Congressman pa si 3rd District na si Joey na Salceda bako yan nahayo-hayo pag nahilingan kan sarong komunidad na ining elihido official na ini igwang makinarya
igong pantabang, igonin posibilidad na mag-reach out, igoning kapabilidad na makapagmantinir nin pagsustinir sa banwaan, yaw niyan dyan, day man yan pipabayaan po kan komunidad. Standby muna tabi, Lawrence, inabot kita kaini po, ho. Ikan masunod, pagkatapos ka acknowledge, muna nagkaperang hanap buhay. Alas 9:33 oras, Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Aberdaw, Luens, anong nangyayari? Good morning, ipasok mo na. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta dahil pinaligtas kan implementasyon kan road clearing operation kan lokal na gobyerno kan Legazpi an barangay hall kan barangay Gugon, Legazpi City. Sa tatabason palan ini tabi Sir Pio sa mga maabot na aldaw. Gani na bawion ang dapat na para sa tinampo na nasakop kan sa indang barangay hall. Ini ang nakumpirmar sa DC Gibeños kay Legazpi Task Force Kalinigan Chief Andy Marbella asin mismong si Kapitan Perfecto Nacion na nag-uurulay pasinda ngunyan na City Engineer Clemente Ibo may kinaraman digdi dahil ang tasusog kay Marbella talagang kaipuhanan gibuhon ini sa nakakahulang ansiring na bagay sa sumanga mariliko sa Barriada Road da inahiling sumanga kasarabat da ipa makonfirmar kon ari na porsyon ang gagabaon kan barangay hall digdi alagad susog kay Kapitan Nacion nakikipag-ulay pasinda kay Engineer Ibo may kinaraman digdi kung ano ang gigibuhon na formal na disposisyon sa presente may pipapahiwas na tinampo sa lugar asin igo talaga ang barangay hall kung didiretsyon ini sangod yan. Yan tabi Sir Pion mga dagdag na bareta ali digdi sa luwas. Ako po si Luens Burse Barsana. Luens, iyan na kuan. So barangay hall kan Barriada, tama ba Luens? Correct ka dyan tabi Sir Pio. Iyon so nasa kanto mismo baga
So hampang ka ito kan kung malaog ka sa baryada hali ka sa ining Gugun Road baga ano? Correct. Matuo ka or mawala. Kantong-kanto yan eh. Ngunyan, igwapad dyan tabi Luwens nin so fasilidad kan DENR. Correct. So air quality monitoring station. Nakasabay ito sa Sumada tabi Luwens? Roger to that tabi. Nakasabay sa Sumada ito? Oo, Roger tabi Sir Pio, siguro. Siguro kaiba talaga ito nga nasa pitan ng lugar. Talagang kataling ito barangay Hall tabi Sir Pio, pero susukti Kapitan Nasyon, dahil mo na siya matawin pahayag na nasa pag-urulay pasinda, nara Engineer Clemente Ibo, may kinaraman sa siri na bagay. Yan, oho. Tadakula na building yan eh, itong sa Barangay Hall. Plus Oo, itong the second floor tabi yan, Sir Pio. Roger, duwang iskalon iyan, pati itong so monitoring station naman kan DNR, may mga equipments iyan dyan. So, talaga dapat na pag-urulayan yan. The question is, paano iyan natauan ning building permit kan city engineering kan mga nakalihis na natauan nin permiso na mag-construct na dahil man dapat pala mag-construct yun na nga niyan obstruction sinda over. Actually, tabi Sir Pio, nakaulay na may kinaraman sa siri na bagay. Pakuman sa particular dikti sa Barangay Hall, sabi ni Engineer Clemente Ibo, alagad susog sa iya sa pag-ulay kan DCGB News ka mga nakaliis na aldaw, talagang sususugon ninda, so para sa gobyerno, so para sa publiko, asin ako niya ba na so mga nakaaging administrasyon, napabayaan daw ini, kaya siyaan na padiit-diit na matanos kan siring na bagay. Yan, iyo isipon no, Barangay Hall yan. Paano dapat nasukol nin Marhay, tanganing day uminabot sa araw kaining punto na ididemoli, sayang sukwarta kan tawo tabi Lowens, over. Bagay man tabi Sir Pio na ipinagunambitan initial ni Kapitan na Perfecto Nasyon, na medyo makamurumundo man daw sa parte ninda, bata nakakatabang man daw nin Marhayan sa indang barangay hall, sa indang operasyon sa indang barangay, alagad ay sinda nin makikiniputik di susog sa iya. Kaya siya nakikipag-ulay kay Engineer Clemente Ibo. Sige, okay. Sige, antabayan ng tayan. Nako, it's a waste of money kung nakulang porsyon ng matabas kayan dyan sa Barangay Hulkan Baryada tabi Lowens. Sige. Roger to the tabi Sir Pio. Yan ang mga dagdag na bareta, halilig sa luwas. Ako po si Lowens Burse Barsana. Thank you so much, Lowens. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Gugun Baryada area. Mabalikan tan istoryang antabi, buda sa mga text messages manindog. Keep on texting tabi, no? Maray na aga kay kumpadreng June Pitero sa mga paradangog man yato dyan sa Lapu-Lapu. Kumusta tabi ka mo dyan? Siring man, paradangog yato sa Pigkale, Sabang, Baybay, sa San Roque, Cruzada, Baryada, Gugun, Bugtong, Bunot. Gabos po, sa Rawis, kumusta man kamo tabi dyan? Dyan sa may Saudkan, Albay District, kumusta po kamo dyan? Si Kasag, maray na aga tabi sa imo Kasag. Nasa linya man si kumpadreng Pading Al, maray na aldaw. Go ahead man. Yes, maray na aldaw. Tabi, pwede, dapat pa talagang pakusagon kan mga taga-simbahan Katoliko ang kampanya sa mga barangay na hanapon ang God ang mga taong day pabunyag, day pakumpil, lalo na ang mga day pakasal, alagad haloy nang nag-iiribanan. Bakong nagtabangan ikan may ispuwerso so ako Bicol? Roger, tulad na paring Pio, ini ang realidad na nadiscover nga ni ka na Bicol. Yan. Dahil kaning kamawota na makatabangon niya na Pebrero, mentos nasa Hearts Month pa kita. Bulan kan mga puso. Yan. Na anak ko Bicol, party list, nagtatabangon yan sa simbahan, o magkatabang sa simbahan, magkatabang sa pamilya, asin sa mga individual na gusto pang mag-avail kan siring kaning programa na makapabunyag lamang libre pati. Iyo, aram mo kumpadre nga lano, I'll cut you short muna. Bako ini publicity stunt kan ako Bicol. Correct. Igwa ini ninhararom na efekto asin implikasyon sa pagbuhay-buhay individualmente and as a couple kan mga nabinipisyara na ini na masweding pagpakumpil asin iba pa matatanos ang record kan sa indang sibil na pagbuhay-buhay and matatanos man. So kumbaga pagsunod man
sa ipigmamando kan simbahan Katolika itong sa mga pagkumpil. Tama, bali, pagkapod na moral and spiritual obligation ini. Yan. Sa satuyang kapwa na makatabang kita na araw kayo ni, bigibo ka na kubikol. Oho. Imagine mo, kung day pa mag-over ka ng libreng kasal, iyo. Takulong pala na day pa bunyag, day pa kumpil. Yes. Oo, taara mo pa ding. Dakol ng mga rasones. Iyan pigtatanos ka na kubikol. This is not a publicity stunt, pigtatanos ka na kubikol an individual na buhay kan mga iyan, manlaylay na sektor, including ang spiritual and moral aspect kan buhay. Correct. Mabibindisyonan na sinda kan simbahan Katolika ang pag-iba-iba ninda. Ikadua, sa indang mga records, civil aspect kan buhay matatanos, including itong so mga akikaan, matatanos na ang record sa eskwelahan. So legality mo kang records ninda? Oo, sa NSO, sa PSA, sa simbahan, sa civil registrar, so mga daipakumpil, pwedeng sapakuna. Sisapak. Ako naman sisapak talaga. Kahit ito sisapak na talaga yan. Ganyan na naman masyado. Didot-dot na sa kan muro. Tekon masana ito, spice masana ito kang programa. Pero yan ang punto ka na kubikol di ba? Makatabang. And nadidiscover na daining nakakapakasal por sobre sa kadaihon. Correct. Yan ang mayor na rason. Nadidiscovery ko niyan. Imagine mo, kanag-over ka ni Sinda Congressman Bido Garbin Jr. sa Congressman Saldico. Dakulo si interesado palaan. Iyo, takon day ka makumpil. So mga record mo, igwan yung problema. Pighahanap bagayan paminsan, bako. Correct. Pag nag-eskwelahan aki, pa nagtrabaho na. Problema baga? Problema. Ikadua, yaon sa pagkaminutan kan mag-inaguman, kundi agum, day talaga kaya na sana. Day kita magpakasalta. Basta sa pagkaminutan, tayaon, dayopot. Araw ka na nangyayari ngunyan, pinagtatanos ka na kubikol. Yan. Kaya yan so sumisyon kan mga taga-simbahan, nakatabang sa kubikol. Correct. Na mabawas-bawasan ini mga taong arog palang kani. Yes. Na dakulong pa pala sa mga barang. Imagine mo, dakulong sa nagka-interest. So garing dahil kaning COVID man na ini. Iyo. Nag-observar manggaray kan health standard mga protocols. Minimum sana. Kaya yan nga ini, 20 sanaan pwede. Yan sa venue gigibuhan sa Embarcadero Celebration Plaza. Iyo. 20 padi sana ang kaya sa maabot na Pebrero 27. Pero ang impact kayan sa buhay na kan 20 couples is immeasurable. Correct. Habang buhay na, dyan mo makasal na sa mag-agom, diba, sa mga aki, magiging legal na sa indang mga papeles. Yes. Kung maarang bro diyan, problema baga. Tama ka dyan. So, yan ang punto ka na kubikol. This is not only pure publicity stunt. Kung napagpahamot ka na kubikol bako, it goes beyond that. Yes. Kaya nga salamat ka na kubikol si rin kani ang naisipan. And sana sa iba, maging ehemplo ini na pangarogan magkaniba na dapat pala magtarabang talaga kita na anapon ang mga tao yung dahil pabunyag, dahil pakumpil, dahil pakasal dyan sa barangay, nakulong palang kani na dapat talagang tabangan. Roger Copia, kumpadreng Al. Ano na or istoryata ni Kapitan Ato, dahil pa ng schedule? Busy pa si Kapitan. Agyang kung gano'n may activities na sa komunya. May iba man si Angel. Inaagi pa baga dyan pagkagbakong si Angel? Schedule ka si Kapato. Basta nasasabihan ko pag medyo nagkahampangan naman kami. Sige. Pero ang bigalat ko, schedule kan plano mo man na pagpakasal. Ano? Pagpakasal. Mahanap mo na ko kan sa sakalon. Yan ang problema. Today, pasay mo nakakapasagot. Anong huna ninda sa ko? I'm hard to get. They can get me if I'm hard. Hard na hard ka talaga, Sige. Tigasin talaga. Sige. Anyway, tayo ba rin? Ano ang informasyon dito sa Longs? Alarmario, DCGB. Salamat, Al. Aram nindo, let's give credit to where it is due. Ako Bicol. Binindo, ako Bicol nga pasikat na mga kung ano nga publicity stunt, press release man sa nga ng mga pakasal-kasal. No.
Kung araw ka ng pagsabot nindo, so be it. Pero it goes beyond that. You can just imagine, nakasal na tabi Angie, Angel, nakasal na sa simbahan katolika. Morally, tanus na ang sa indang pag-ibanan. And civilly, so mga records ninda, matatanos na. And iyan po, papakinabangan, pakusa na kan couple na iyan. Pati suaki ninda, so mga masunod pang gabus tabi. Tanus ang records ka iyan. Moral aspect and civil aspect kan buhay kan mga beneficiaryo na iyan kan mass wedding na iyan kan ako Bicol, grabe ang pakinabang. So mga dai pa na kumpil, makukumpil na tabi. Kay puhanan bagang records ka yan. So yan po ang mensahe dyan kan ako Bicol. It's not pure publicity, it's not pure pahamot o kundi ang pagpadagos man na pagpadaba kan ako Bicol sa pangangaipo kan mga tao. You can just imagine, sa totoo lang Padingnal, dakol na mga nagsarabay-sabay na sana, nagli-live-in, ta sa kadaihon. Pero so dayupot na pagkamot ninda Padingnal, yaon. Sinsirong pagkamot sa kapwasaro, yaon. Kulang sa nang kasaminto, tadai talaga ng kakayanan. O ngunyan, nahihilingan ka na ko Bicol. Pigtatabangan ang mga nangangaipo kayan. Ano po? Sige, igwa na lang kita nin 11 minutos bago mag-alas 10, ibebelo ni Padingnal ang hanap buhay. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nanlalabong paningin? Pa-check up muna sa NINS Wellness Center. Ako po si Pilar Arion Daraga po. Punta po ako dito kasi lalabo yung mata ko. Every year, nagpapalit ako ng salamin. Ngayon, narinig ko sa radyo yung Wilmays. Yun yung sa kapitbahay ko. Tapos sabi, doon ko na muna pumunta sa Wilmays. Ngayon, parang gusto ko naman magpalinis kasi parang naman pwede. Wala na akong pagpapalit yung antipara. Yung mahal naman Magpa-ice pa na sa NINS Wellness Center Naga, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa likuran lang ng PNP Outpost. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products.
Hurry! Visit us at any nearest Willie & Son stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Siguraduhon na nagsusunod kita asin ang mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan gimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat,
gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit dahil ang right med para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya. Sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Target kan Department of Trade and Industry o DTI na magpataw nin mas hababang presyo kan mga karneng urig asin manok sa mga supermarket. Sigun kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, kukumbensaro na nindaan mga supermarket owners na ipabakal ang mga meat products sa presyo kan mas hababa paman sa itinalaan na price cap ni Presidente Rodrigo Duterte. Pigmomonitor maninda ang mga presyo kan mga imported pork products para mataparan ang problema sa paglangkaw kan presyo kan karne sa merkado. Dagdag pa ni Castelo na nakikipagtabangan man sinda sa National Bureau of Investigation asin pambansang pulisya para makontrol ang pagkakaigwanin price hikes sa mga meat products. Yan ang alas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan, Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadre Regnald. Volta na kita sa programa Tingog Ganbanwaan. Ngunyan pong Miyerkules de Ceniza as Wednesday. Standby muna tabi all units ta na kontakta na. Igaw na kita ning link po sa tagapagtarampo PIO. Ang sa kuyang tukayo. PIO man ini ano. Si Sir Richard De Jesus kan Albay 2nd District Engineering Office. Ta may relasyon ini dyan sa nangyari bagang aksidente sa Kamalig. Matindi naman so nangyaring aksidente dyan sa Kamalig. In particular, an area ining so dyan baga sa may concrete barrier sa junction kang National Highway connecting itong so main town kan Kamalig, buda itong so junction on pasiring duman sa may Patagaytay. Gulpin nang nadidiskwado dyan, igwanin mga suwestyon na halion iyan and kung kisa yan na jurisdiction sa tuyang maaraman. Takasuhapon o the other day, nakachat ko man si DE Sir Engineer Warren Bong Azotea. Sabi niya, ngaya Sir Pio, Papa Pio, dumana lang kay Richard, so sa tuyang PIO dyan, tanganing maakomodar an gabos. So nakontakta si Sir Richard De Jesus kan 2nd District Engineering Office, DPWH Albay. Sir Richard, maray na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Maray na aga, Pio, and good morning din sa mga paradangog kang DCGB and nagdadalan mo niyan sa Facebook Live, just maray na aga po sa Indoga Boss. Opo, thanks for accommodating us, Sir Richard. Primero, iyan pong concrete barrier dyan sa Kamalig, so pig-istorya ko kasubago. Kisay pong jurisdiction dyan, sa saindo po yan sa 2nd DE, over? Yes po, sa DPWH Albay 2nd DEO po ang jurisdiction ng Center Island dyan sa may munisipyo po ng Kamalig, which is part of Daang Maharlika. Iyo po. Now, obserbasyon na yan, nagiging delinquente na po Sir Richard, there are those, so kaming common lay people, yes, na ang samuyang obserbasyon is delinquente na, gulping na aksidente, and sa samuya, sa common understanding me, baka iyon ang kausa, ta so mga na aksidente, minaralayog dyan, overshoot or what, on the engineering aspect, pigahagad din na kung mapapwede makonsider mahali, bugta ka na lang ng mga visible markings sa mga tabi. Yes po. Bali, Sir Pio, of
course, maybe you are relating to us or relaying to us the accident na nangyari po noong February 15, ano? Po. Kung saan yung isang fish dealer na aluminum van na may dalang isda, no? Going to the direction of Metro Manila ay sumampa po sa may barrier. And based po doon sa blotter na nakuha natin sa Kamalig PNP, this van going to the direction of Manila was driving in a speedily manner. Makaskason. Yes, sir. Yes, sir. Based on the traffic investigation report ng vehicular accident, ito po ay nagsiswerve na before bumangga po sa may center island mismo. Nagsurusigsag na. Yes, sir. Opo, mabilis talaga po yung takbo ng particular truck na ito. And sumampa po ito sa may center island mismo ng Ilawod section ng Daang Maharlika, kung saan ay nando na mismo siya sa lane ng papuntang Legazpi, ng direction ng Legazpi. Opo. At doon mismo, tumagilid na mismo yung truck na yon. And Pio, regarding naman dun sa query mo about the suggestion na if ever pwedeng baguhin yung alignment or pwedeng alisin yung center island. Well, we don't have any information na ganun, no? Na or order from our office or central office. Kasi Pio, alam natin na matagal na yung Daang Maharlika dyan sa area na yan. And of course, we have rumble strips before the center island in place. Also, meron tayong red chevron hazard marker signs, and meron tayong mga advanced direction and curve horizontal alignment signs sa area. So nakikita namin based on our engineers assessment na baka pag inalis natin yung pinaka-center island mismo, Pio, mas maging delikado sa lives and properties in the vicinity of Daang Maharlika, especially yung biglang kaliwa dyan sa may area going to the municipality center of Kamalig. So mas maganda na po na na-in place natin yung signage, yung center island na nandyan, kasi it is meant to protect lives and properties na nandyan mismo sa road section na yan, no? Iyo. So, sa nahihiling ko tabi, sa indong assessment, engineering-wise, nakakaprotehir lugod yan, imbes na nagiging hazard o nagtataonin peligro tabi, Sir Richard? Yes, sir. It is for the protection of the people, also the pedestrians at the same time. Pio, yung mga motorists natin, we have, of course, pag merong vehicular accident, that can be human error, it can be a mechanical error, or maybe it is a road condition factor. But in this kind of incident, Pio, all road signs naman are in place. And of course, alam natin na double lane lang po yung particular section na yan. So kailangan talaga yung still defensive driving pa rin yung ipairal natin while we are traversing Daang Maharlika, since we have a lot of vehicles na nagta-travel sa particular road section na ito. Kasi it is the main, nasa main backbone mismo siya ng ating Philippine Highway. Iyo po. So, the way it seems tabi, Sir Richard, nahiling ko sa indong statement is piga-attribuer nindo ang mga aksidente nangyari dyan sa human error, bako kausa kan pagbugtak kan barrier na tabi ta. An sabi kan iba, if kun mahali iyan, halimbawa bugtakan ka itong so, yan bagang so, I don't know, kami, dahil man kami ning masyadong engineering knowledge, yan bagang so, orange baga na bubugtak yan sa tahaw kan tinapo na bibubuan ng tubig sa laog na parang barrier. Iyo na sana daiyan an ibugtak ta.
iyan na barrier bagang dyan, concrete barrier. Ang pintura pati niya is itong buda puti na stripes. Yes po, yes po. I don't know, kindly educate us kung tama yan. Parang bakong visible tabi ano pan sistema kan tabi Sir Richard? We have to verify that sa maintenance section namin. Ano? What we have on the road, PO, these are all naman ay binaba ng central office kung ano ang magiging designated na reflectorized or particular paint dyan sa area. Maybe we can improve the signages or maybe add additional more signages. Pero ito Pia, no? Since pababa po yung Kamalig, of course, we would like to remind also our motorists na talagang they have to drive safely, and yung kabilang section naman from Metro Manila ay talagang ito ay very straight, Pio, no? So may mga signages naman tayo. So please drive safely naman, and in addition, Pio, no, to avoid this kind of incidents also, we will be opening Kamalig Bypass Road by this year. So we hope na mabawasan yung tong mga incident na to, because this will be a 4-lane highway from Libod going to Salugan without passing to the center of the municipality of Kamalig. So pwede nang dumaan dito yung mga truck and those people who have no business inside the center of Kamalig, no? And diretso na sila going to their destination, going to Metro Manila, or maybe going to Legazpi or Sorsogon. Iyo po. So ano po, sir, balikan ta itong sa Center Island, no? Daipanin konsiderasyon na pwedeng haliun yan because basado sa indong eksplanasyon, mas nagpoprotehir iyan kaysa sa nagtataon in peligro. Yes, sir. Yes, sir. It is for the protection of the motorist. Kasi Pio, alam mo, meron tayong vehicles coming from the Kumon Inarado Ilawud section, no? Which is the secondary road. Doon na mismo nagtatraverse yung galing naman ng Sorsogon if they don't want to, if they are avoiding traffic dito sa may Daang Maharlika, no? And important po yung barrier na yan dyan sa may area ng Kamalig, Pio, for the safety na rin ng ating mga kababayan. But we welcome the idea and the suggestions of our kababayan, no? And titingnan natin kung ano magiging move ng ating opisina regarding that. But right now, there's no information to modify or to remove the barrier in the said section. Naipaabot niyan sa Indo, iyan sunako ko atang reaksyon kan common tao. Yes po, sir. We understand that. Dahil manin masyadong pagkaarang baga sa engineering aspect. Kaya mas marami itong hali na mismo sa Indo pahayag, tanganing mas maintindihan niya to iyan tabi Sir Richard. Ano po? Yes, sir. Yes, sir. We understand that, Pio. And of course, we will try to maintain the area. If possible, we can add more additional signages, no? Para at least ma-avoid yung mga incidents na ganito. But this also comes with a reminder to our motorists na mag-ingat pa rin tayo while we are driving dyan sa may particular road section na yan, because importante po yung buhay. Unang-una yan. Naputol. Madahil ako tabi giraray Sir Richard so mga tipid calls ta ito. So, hello Sir Richard, so mga tipid calls ito kaya naputol. Okay lang yung Pio. What is important is may parating natin sa mga kababayan natin. Yung talagang information regarding the said concern. Iyo tabi. O di sige tabi Sir Richard, mga tugang kung familiar ang boses ka ini nindo, kay riba minidigdi ka ito. Kumusta na lang din sa inyo, Sir Pio, at sa mga kasama natin dati sa media. Salamat na maray po, ano? And so extra mo nga na ito pagkatapos kang programa. Sige daw, sample daw. Meron pa palang ganun, sir, no? Kaya pag chat ni Engineer Warren, ni Sir Bong, ni DE, ija ko si Richard pala, ija ko. Dahil ako nagduwa-duwa na, text ka. Kumusta ka man ni Angel na mustasa?
Kay Riba Biligdi. Oo, hello Angel, kay Ate Chi, no? Oh, hello na And muna kay Chi. and kay Sir Glenn and Sir Edwin. Hello po sa inyo. Oh, sige tabi. Sir Richard, thanks for the information and taking our call and sa oras tabi. And this is Ricky Muffin. Ayos Oo, may plugging pa. The best ka talaga, Sir Pio. Thank you. Anyway, walang problema sa amin, sir. Anytime you can call us regarding public concerns naman, regarding the roads that we maintain. We welcome it naman, Sir Pio, para mas maintindihan ng ating mga kababayan yung mga issues concerning our mandate also. Okay, and ipapaabot ko man kay Engineer Bong, kay DE, na nagkahuro na kita. Sige. Yes po. Okay, mabuhay po, Sir Pio, and mabuhay ang TCTV. Thank you so much, and have a good day po. Thank you so much, mga tugang. Si Sir Richard De Jesus, ang tagapagtarampo kan 2nd District Engineering Office, na ipaabot na sa officialmente ang problemang yan dyan po sa Kamalig, Albay. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Jomar, 1st District kita pa ding Jomar. Go, go, go! Salamat pa rin Pio, marina aga sa mga parantabay. Where na you? Ini pade an ititex ni Kapitana Pina Binyas kan Barangay San Roque kung siya matex sa Albay Provincial Engineering Office. Oh, where na you? Roger Onat, dahilan ta sundongon yan, dahil nag-aabot sa kapanugaan sa Barangay San Roque kan Malilipot. Hali sa opisina ni Engineer Dante. Nasa kwan pa, nasa pag-asikaso pa sa Engineer kan Sutugang? Roger. Nagadan baga si Ariel Sutugang? Tayo paabot ta. Sige, anong istorya? Sige. Na grader para mapantay man lamang so tinampo di sa Barangay San Roque. Yan, San Ang Roque. istorya pa di araw kay ni. Di sa Malilipot kung sa itong magigirong-duman, nagkaigwanin landslide na puminutol sa tinampo na nagkukonektar sa Barangay San Roque hali sa sentro kan Malilipot. Alagad, bago pa ito naputol, igwan ng road opening sa walang parte, antes ka mag-abot lumasa naputol, na minaligaw pasiring sa likodan ka na eskwelahan, asin sa ibang mga kaharungan, sundo na makapalda ka, tuman manggilaray sa sentro kan San Roque. Ang problema, ang road opening na ini na ginibo, yun na, dahil maningani na i-utilize gato, dahil lang sa may iba manadalan, grabe ni, rough road talaga, natuka doon, laboy kung mauran. Hindi yan pinagagamit ko niyan kan mga taga-barangay San Roque asin Barangay Calvayo kung gusto sila makaduman sa sayang barangay. Kana nakalihis na mga simana, sinabi ni Kapitana Pina Binyas na nagpasar sila ng resolusyon na naghahagan ng tabang sa gobyerno provinsyal na mapayos man lamang na maiwas asin alabang tinampong ini dahilan ta kung mauran nagdadarosay ang behikulo kung bakuman mauran, sige na sa nang taralo-talo kang auto dahilan kan grabing lubak, lalo pat tukadon ang naunang bisa na lugar. Duwang simana na kaagi, nag-response ang Provincial Engineering Office susug kay Kapitana Piñas kung minadarating din mga baybay tig para karambak sa naso mga baybay sa manlain-lain na parte sa kahalabaan kan tinampo dangan sutungon kay Kapitana susog kay Kapitana sa pagkikitagulay mo niya kan DCGB News halat-halaton sa masunod na subgrader. Yan. Anong stretch ka na San Roque to? So ano ini pa rin? So garo alternate road din na ngani na day na mag-aagi duman sa naputol bagang so tinampo. Anong road section? Anong lugar so pupunan kan tinampo? Bago ka makabot duman sa naputol na tinampo, igwang pawala na road opening na lalapos na day ka na maagi duman sa naputol na tinampo. Maligaw ka, ang bagsak mo duman manggirari sa sentro kan Barangay San Roque. Sa sakob kan Barangay San Roque. Roger Ronald. Okay, kay Kapitana. Sige. Siguro yan,
na nangyari. Day managabot. But alawig ang tinampo, mahiwas, grabe talaga pa din. Maringaning mo niyan, sabi sa kukan mga residente, ano kaya sir, na lugo na maray sa motor mo, buda supayo mo, kikisa ng turun-turun kan motor ko pagagi, niya ko yung grabe palang digdi, balon mo kayang magdigdi ka naguran, tapos kinakapreno ka na, sige pandiretso mo pa ibaba, iyan ang sitwasyon pa rin. Ka nakalis na Domingo, dahil nakatios so si Kapitana, sinso ibang taga-barangay, inunay na sa nanida pa di pigpalapala, so nagkapirang tambak, para sa nalamang may makabalda, lalo na't malas, nagpakaon na sana si Kapitana duman sa nagbarayanian, napalaban so sa dit na tindahan ni Kapitana, tinarawan niya dang arapat na kilong bagaso nagtarabang, para sa nala at least bako man dito silo na maray supagagi kan mga pihikulo. Alagad bako itong supesyente pa rin dahil lanta sa kadakliwasan kaalaban at grabing lubak may kakayanong kambayanihan sana padagos na naghalat ang Barangay San Roque kan tuga na heavy equipment na mag-grader, magpapantay, magwawagas kan ipadagos na itinagtatambak digdi na bye-bye para medyo mapantay ang tinampo. Aram mo kung Padre Jomar, ipapaabot tayong kay engineer ta nasa pagbundok kaya sindango niya pero pag naaraman ng ka-engineer, sigurado aktibaran yan. Roger, pare. So, tugang niya so, yung mga paglaom kan mga barangay official na baka lamang ay maaksyonan na ini, sa grabe ang gadipisilin ng tagagi, lalo pat nakabot sa sayang informasyon na ang DPWS, igwa naman ko tanang is kusar na budget para masimento ini, pero dahil pa ning kasiguruhan kung nuwarin iyan mapangyari. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Aram nindo tabi dyan San Roque na may gadan kaya ngunyan sa Engineer Dante, ano po. In fact, i-anunsyer niya to, so lubong po kantugang ni Engineer Dante, si Ariel na Baklaw, nakaburol ko niyan dyan sa indang kana sa harong ninda, sa Pantaw sa Libon. Inuli na po dyan, pinagburol ito digdi sa St. Peter's, duwang aldaw, nakapasyar man nga kita duman. Then the other, itong manakalis na daw, pinag-transfer na duman, pinaguli na sa harong ninda. Ang lubong po kay Ariel na Baklaw, sutugang ni Engineer Dante, is sa Saturday po na 1 p.m. Duman na po sa Libon, sa Pantaw, dyan sa lugar. And iyan po, pag naipaabot tayo kay Engineer Dante, automatic aaksyonan iyan. Dahil bako man niya napabayaan na provincial engineering, automatic na dahil lang siguro pa na iisihan na arog anso nangyari kung igwapan ng mga dapat na sikasuhon. Pero pag naipaabot iyan, automatic po igwaning kasimbagan na masusolve iyan na problema yan dyan sa San Roque, dyan sa Malilipot, tabi, dyan sa lugar na yan. Kaya, halat-halaton lang po tabi nindo, pinag-asikaso man mo na ni Engineer Dante, so, sa iyang familia, so sa familia ninda, nagadan so tugang si Ariel, so barkada taman nga and PPAC ta, so gabos na partidarios, amigos amigas, na sulubong tabi kay Ariel Baklaw, so tugang ni Engineer Dante, sa Sabado na po yan na alaw na ninhapon. Di sige tayo, ipapaabot tayo na concern na yan. Dayan papabayaan po kan engineering. Rest assured po dyan sa Kapitana. Sige, sa pangarang kambilog na pwersa kan DCGB, salamat po kan sa idong paghinanyog. Asin mahal na Diyos ang magbantay, tulos na masunod po si News Manager Mar Dela. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung